Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, pada kesempatan ini, pada loni mai, pada ipattuppu sitanra sukkuru kemannessata ri Puang Allah Ta'ala. Naipagau sininna napparentangnge, naininiri sininna nappisangkangnge Puang Allah Ta'ala. Magi-magi na to mancaji ata salama lino ahera, insyaallah. Salawat nennia appassalama masse ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi barakka'na salawatta, engka itu Puang Allah Ta'ala nasalawatuki, nasalawaki tokki, magi-magi nanonno pammasena lao ridi, nasaba barakka'na salawatta lao ri ale malebbi'na Nabitta. Sininna tomatoa malebbi'ke engka hadere, peristiwa Isra wal Mi'raj yang merupakan mukjizat lao ri ale malebbi'na Nabitta. Iyaro yasengnge mukjizat kelebihan yang diberikan kepada Nabiullah menjadi kejadian yang luar biasa dan hanya terjadi pada diri seorang rasul. Jadi, iyaro yasengnge mukjizat, de nawedding kajajiang ri sesena salainna pole nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Inilah peristiwa Isra wal Mi'raj ini berawal dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Peristiwa ini banyak sekali hal-hal yang luar biasa yang Allah perlihatkan. Termasuk Nabitta wettunna lettu ko Masjidil Aqsa, iduppaiwi pole ri siaga eganna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Gangkanna wettuero, melona tama Nabitta ri Masjidil Aqsa, iduppaini ko nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala, nabi-nabi yang terdahulu ini, yang telah meninggal. Tama ri masigi'e, sisoro-soro tauwe mappassempajang. Pada akhirnya Nabiullah memimpin salat pada waktu itu. Ini hikmah bahwa ero Nabitta termasuk pemimpinna, pangulunna nabi-nabi. Setelah terjadi ini, maka terjadilah Mi'raj dari Masjidil Aqsa di Palestina, menre lao ri yase sampai Sidratil Muntaha. Perjalanan ini tentunya malewa ni ringkalinga selama Isra wal Mi'raj. Pada akhirnya, tentu pada taisseng makkeda iyaro peristiwa Isra Mi'raj e intinya adalah serah terima salat. Ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yobbi langsung terima iye sempajangnge. Yakko puasae naparentah Puang Allah Ta'ala melalui Al-Quran, haji juga begitu, zakat juga begitu. Nekia iye sempajangnge we, di samping melalui Al-Quran, yolli langsung ale malebbi'na Nabitta. Magi nawedding makko sining tomatoa malebbi engka hadere. Loi mappissengi di mana makkeda itu sempajangnge indo'na sininna pakkasiwiangnge. Naiyakia iyatona herita sempajangnge we samanna nagampa-gampangi tauwe. Iyako hajjie de napaja tauwe natumamai. De napaja nakkutana upakku je tu menre. Bahkan de napaja napunawa-nawa upakku menre iye. Maderri tauwe turi hajji menningerra napunawa-nawa, de nengka napunawa-nawa sempajanna. Bahkan mega to siselletta rajin mappasu sekke. Rajin sedekah membangun masjid, tapi sangat disayangkan tidak pernah masuk masjid. Bahkan lebih mega siselletta rajin mappuasa, de nassempajang. Tania anak muda, tomatoa. Wedding jaji engka sikampotta, bali bolata. Wedding jaji sibolata. Rajin mappuasa ni, ke de nassempajang. Dengan berbagai macam alasan. Iya ko alasan memena cerita tauwe de puterimai. Ko makkeda iya rupa cauka nasa sempajangnge, iyana siapa aja. Assesso wenni-wenni subuh-subuh. Padahal mega aga-aga napagau assesso wenni-wenni subuh-subuh, de nengka nakalukkangngi. Jadi ko iyaro melo itangnga makkeda magi rupa na de napagau sempajangnge? Jawabanna teppe'i manipi. Iya. Ko engka tau macawe bolana pole masigi, na de nengka napejja masigi, kamaturu maka bela kasi sipanrasa-rasa pole. Bettuanna nakkattai metto lo mai, lo mabbere jama, de nakkeda bosi-bosi, de nakkeda tangasso. Apanya yang membedakan? Tidak perlu pusing. Kembalikan persoalan iman yang berbeda. Makanya sining tomatoa malebbi engka hadere, itu teppe, itu teperraki madeceng. Iya ko engka teppe ri arota, degaga pakkasiwiang marejjing ipagau. Insya Allah. Nah, kembali kepada sholat. Maderri engka makkutana makkeda, "Kegena ro tanra-tanra ustaz iye sempajangnge we natarima Puang Allah Ta'ala?" Apa tuli to massempajang moje, de sakeda tarima moga ji Puang iyarega de. Neke taroni jolo, insya Allah yakkuragaiwi tapagau iye. Iyako purani tapagau iye, titani matu wassele'na. Moro siddi tapakanjaki wettunna. Iya, ko to melomo massempajang ji, maji na itu ditunda-tunda. Ko to melomo, ya apa tu ko ciaki, de metto naga yasa wettu. Ya, iyaro ko to melomo, magi na de tepat waktu. Tuh. Apalagi narekko nulle pannennui sibawa berejama. Ya, kecuali ko nalaki tinro. Pak, biasa tu, tu nalaki tinro. Itu. Nappa ni ko nalaki tinro sining tomatoa malebbi engka hadere, Pak, insya Allah. Isenna mani Puang Allah Ta'ala. Salama engka memmuni attennangnge melo massempajang subuh. Ya, apa tu de metto gani nanti massempajang de nakennai. Umpamanya dari sejak tidur sebentar, manniaki makkeda, "Eh, Puang, uniakangngi matu, insya Allah, mekka kasi lao massempajang subuh ko masigi ambere jama." Iya, bapak gurunna gurukku wettukku pesantren, makkeda, "Anniakki melo masigi e. Iko to melo naseng matinro, to melo liwu, elo doakki, eh, Puang. Tapassalamaka ri tinroku, lettu moto." Iyako meki mattahajud tapaui. Lettu moto melo masigi mabbere jama, insya Allah natedduki Puang Allah Ta'ala. Pekkoni pale koni natedduki Puangnge. De itu talinga-talinga narapi tette 2. Bolehkah sholat subuh? Boleh. Selama de nengka tatalinga lettu tette 2, weddikki massempajang subuh. Pada-pada kejadian ri ale malebbina Nabitta. Matinroi Nabitta, de nengka natalinga kasi narapi matanre manessoe. Padahal iyako Puang Allah Ta'ala melo teddui Nabitta, degaga persoalan. Iyako Jibrilu melo teddui Nabitta, degaga masalah. Tapi magi pale Puang Allah Ta'ala nabiarkan iya atanna Nabitta e matinro gangkanna matanre manessoe noto. Begitu Nabi bangun, langsung ambil air wudhu, terus salat subuh. Magi nabiarkan Puang Allah Ta'ala? supaya mancajiwi hukum lao ri umma'na Nabitta lettu makkukkuewe. Jaji, ko engka makkutana makkeda wedding kite massempajang subuh tette 8, itanaiki jolo, magi memangngi. Iyami ko makkeda de nengka utalinga Ustaz, mappammula na wenni. Maka silahkan. Dengan catatan, tentunya lafaz niatnya berbeda. Nasaba taniana wettunna subuh e. Pekkoni lafaz niatna? Usalli fardas subhi raka'ataini qadaan lillahi ta'ala. Jadi, memakai kata-kata qadaan, yarasengngi qadaan passelle wettu. Nasaba taniana wettunna subuh e. Ya. Nah, fa insya Allah. Jadi sebenarnya de'gaga laleng de' tu massempajang. Takkalupaki lagi wedding iselleng. Sempajangngi. Jadi, lisuka memang, insya Allah, wettunna tatoro sibawa madeceng. Iyako jama-jamang linota tu melo yurusu, idi melo natoro wettu, ai, sala-salangi sempajang. Suri sibuki matteru capa jama-jamang linoe. Iye. Ina tu nangnge denre urampe ko masigi pengajian maghrib, bisa makkukue. Ina tu pentingna yaseng mapparingerrang, nasaba megani tu takkalupai ni tu maringerrang makkukue. Akkitaki gere. Takkalupa nasaba murusu aga, nurusu ero jama-jamang linona. Engkani politik e. Mega makkukue lo mappasa baleho de nassempajang. Sipattengnga benni. Iya. Iya, ko engka makkeda iya na kapang, idi na tu. Nah, jama-jamang lo sappai dalle linona sini tu, tapi masih nyawa kasi mita tauwe. Depa nassempajang subuh lettu nasalaini bolana. Nauzubillah. Poleni massempajang mangaribi, engka mopi de nabbajaju. De napura dio. Tapi di alhamdulillah. Ya, jadi ini yang pertama. Yang kedua, massempajakki, tapakanjaki lalo ero baca-bacana. Ero baca-baca ero, lettuno mesti malampe, ko deni apala. Apa jakkamma tu riasengngi melo yapala, na deni yapala. Mala urampe makkeda ka iya ko engka tau melo massempajang ko bolana mattarawe. Nasaba aruami nala tau ko masiji e, melo patterru ko bolana nangero 20 kasi. Na dega napala banna suratul Fatihah, iya tona tu tapancaji pappanguppu. Pura Al-Fatihah, Al-Fatihah si. Iya. Dega masalah. Iyaregi Al-Fatihah na batta baca taroko. Iya, insya Allah. Ya, jadi macawe ramalangi, wapparingerrangi. Nah, maderri to kasi iyaro ko ramalangi we, kato masigi liwa lessinna. Taroni matengnge bacana. Aja muareki na makkeda malessi ladde, aja to na matengnga ladde. Makkotoro gerakanna. Iyatu ko malessi ladde bateta mappassempajang, puru tomatoae. Iyatosi ko matengnga ladde, cau i tomatoae. Engkana masigi upolai pa, nacuritanga jamaah nasaba iyako stase matengnga ladde pattarawewe. Sampai-sampai engka naseng tomatoa matengngangi roko naseng cau ka iya. Engka naseng medde. Ini kejadian di Sidrap ini, Pak. Matengnga ladde kasi na tomatoa cau i monrie. Ini tu yampengi di imangnge sunnakengi to gili-gili mi telurengnge panumpangnge. Itu. Tania tu makkeda to gili bawa subuh, subuh paku de, ite-ite tu kasi bere jamaah. Iya ko miti tite makkeda, "Oh, mega kasi iye opoker." Opoker bettuanna macoani. Iye. Dena mapeddi uttuna, cauni uttue. Daun rupa tuttu. Engka uttu mapeddi nasaba lebbi asam uratna. Engka to uttu cau mettoni nasaba umuru'e. Kalau sudah kepala tujuh ke atas na mapeddi uttuta, ai, pangobbi'na iyatu. Ajana tamaselang. Aga napalegureng ustaz, kamu pakeburengenna ko makko iye. Cobanna kuttu ibalu. Isellai pa. Iya. Makkotoro pakkitae, makkotoro paringkalingae. Wasa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq, afala ya'qilun." Nigi-nigi lampe ri umuru'na, ikurangi tu sininna awatangenna. Jadi aja na tahera ko kepala pitu, kepala arua, pakkita kurang. De'na natarima di beccu. Itu pakatoto tu kasi de' natarima di beccu. Nene kabbi. Napoi gerra. Magi narapini wettunna. Termasuk orang tua saya sudah 80 lebih. Ya, tomatoa uranewe, alhamdulillah. Lebbini 80 taung umuru'na. Ya, biasa yako to mabbicara, namo biccu mi sadda dengkalinga to, iya makkukue kasi e, ipaddeppe pa. Magi narapi wettunna. Iya, dan ini menjadi pertanyaan, magi ro ko matoa tau e kurangi awatangenna, kurangi pakkita, kurangi parengkalinga. Sebenarnya itu pembelajaran besar. Ikurangi pakkitae, makkeda pattujunna, kura-kurangini pakkita salae. Parengkalinga makurang tona, kurangini parengkalinga salae. Ini hikmah. Ya. Sehingga ipattuju loreni madeceng. Ya, jadi tapakanjaki baca-bacana ko tu massempajang. Insya Allah, terutama suratul Fatihah. Ya, sebenarnya ketika kita sholat itu sebenarnya komunikasi dengan Allah. Kita komunikasi. Jadi musti sibali-bali ro gagairo, sikanja'na afdalna ibaca suratul Fatihah per ayat. Neke de' to nasala narekko cicemmi nyawang. Ya. Yang penting de'na malessi. Ya ko iya kanja'na sini teman-teman bikin kayak makkurunangi per ayat. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kata tu menteri na ballo-balloi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Makanya ingkalinga lagona sale bacana. Makkedami bawang, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Itu sudah salah menurut kaidah tajwid. Ya. Nasaba lebbi pole ko lampena. Ya. Ya, satu alif terhitung dua harakah. Ya, jadi, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin." Dia nak kata, "Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas sirat." Padahal ceddemi barisi koro alifu. Dena malam kada, "Ihdinas siratal." Nasaba loi mallago-lago. Jadi iyaro jamaah munri maddupa-dupang, engka makkeda, "Wah, kanja apa imange." Neke ko engka mahasiswa STAI polisi engka nasa, "Wah, manessa salana." Ya, dupa-dupa. Enggak. Karena dia paham tajwidnya keliru, salah. Itu. Jadi mega tu kasi makkoro. Makanya urampe denre ko daerah apa namanya ini tadi? Saya Isra Mi'raj sudah sholat Jumat. Ya, Pasar Baru, Darussalam. Maka de itu magampang jadi sengnge imang. Iya, jalalo tu marasa, jangan. Iya, sibawa dena wedding makkita penampilan tauwe kue. Kadengkana mabbaju kurung, wah, jago iye. Ai de, iya ko pabbaju kurung mi tanga maguke, pak megani to mabbaca maju kurung. Apa megani to lo umrah. Betulangi lo umrah ni tiara kuro pada-pada rajana lakkainna. Sawai, sikanangeng ambo anakku baju kurungnge. Nallia baju kurung. Padahal ini sama ngaji. Ya, napaloro-loro toni janggona. Tama masigi, menerima kata, "Wah, ustaz loppo, ya." Itu. Malah saya pernah cerita, Pak, ini ada teman saya cerita dari Parepare. Lo massempajang loro tauwe. De'ga Pu Imang. Pak Menteri itu Pu Imang lanya-lanya. Ya, begitu kasi napa mungkin ale tinro. Atau lo baca doa dan sebagainya. Itu apa pakai sara? Sisuro-suro tadi ka melo imang. Tappa engka jamaah gili munri sakka, "Ke ustaz e, tamai." Baju kurung na engka janggona cedde. Oh, tafaddal. Wah, matteru to. Senna passempajang. Oh, oh. Melo iroko, mabbere ababa. Lo. Pura massempajang makkutana jamaah, "Dari mana, Ustaz?" Nasawa. Ternyata tau pepe suruh imam. Magi nasaba makkita penampilakki. Ini saya sampai juga de' napaja wingngerang ero ceritana anggota ero. Iye, ko naseng Pare-Pare. Apa iya rukku makkukue terkadang kasi penampilangnge minita. Tidak boleh. Ya, jadi itu yasengnge imam, Pak, de'na magampang. De'na makkeda selengka hafalana tauwe. Idi topa ro tajawidna, teppunna rupu'na. Iya. Tapi ko de'na ga naseng ustaz macca, de' ga melo, idi na tu jago. Maka begitu. Ini selalu saya ingatkan ini salat ini. Yang ketiga, tumakninanya. Taddampengeng kaye. Iya wita mega to malessi massempajang de' ga tumaknina ko to massempajang sunnah. Dengan alasan sempajang sunnah mua. Padahal itu sempajang perlu e pakkamaja. Sempajang sunnah e tawata. Salah itu ko mabbagi ki tau iya ka, iya kamajarengnge makanja nappa diala maja. Salah, nasaba melo to ipake iye. Pakkamajae lagi musti pakanjaki, dibonyo ipake makkamaja, de' nalai tauwe. Aja menna ko sapei. Itaja meni tu lalo makkeda uang kuno, uang robe. Iya meni tu wedding malai. Apalagi ko tawata, bahkan saya sering sampaikan begini. Lebbi megi sebenarnya usahata pakanjaki tumakninani ko to massempajang sunna dibanding ko to maccio, maccoe. Itu. Ka ko to maccoe loki matengnga-tengnga tapi malessi pu imang, apa boleh buat, harus ikut. Tapi ko to massempajang sunna ale-ale, namo meloki 10 menit dua rakaat bisa. Untuk nikmati itu bacaannya, nikmati gerakannya, dan semuanya punya nilai. Baik nilai dari segi pahala, dari segi kesehatan, insya Allah. Makanya ko to massempajang ka mammulani kabur-kabur pakkitanna sementara umuruna malolo mupi, oh, biang haji mammula kabur pakkitanna. Usahakan itu matanya selalu tertuju pada tempat sujud. Ternyata itu obat mata. Jadi ko to massempajang pattuju koro, to roko, kedo watakkalewe, iyaro mata tette koro pakkitanna. Begitu pula kalau sujud, jangan pejamkan mata. Ternyata itu obat. Narampe gurutta makkeda, nigi-nigi massempajang nappejjeng, de' itu nakkasiwiang matanna ri Puang Allah Ta'ala. Niki famallangi matae, fa insya Allah, di samping manci pabburai, makkasiwiang tu ri Puang Allah Ta'ala. Ya, sampai ada hasil penelitian bahwa ternyata salat adalah gerakan, gerakan salat adalah gerakan paling sempurna. Gerakan olahraga yang paling sempurna. Iya. Nah, sempajang itu luar biasa. Itani itu sempajang, itani abang makkeda appalanna dan sebagainya. Mega barakka itu. Makanya tapakanjaki tumakninana. Iya, iyaro terutama wita iya ko massempajang sunna, weh, lassi paga. Pada rita di televisi, engka seddi rumah sigi pattarawih. Wah, 10 menit 20 rakana. Unru lassinna ero. Wah, pada minyak to siri wita, weh. Iya. Dan ini tidak boleh ditiru. Iya, mau niga mappassampajang namo kiai. Kalau sudah melenceng, jangan ikuti. Ya. Apalagi ko Jawa kan mega rupanna kiai. Ina jago-jago tauwe. Mole na jago ko kamai? Pada itu ya kiai. Itu, ini perlu. Ya, apa ini ko kampung, alhamdulillah, melalui dengan ilmu baru diberikan, ya, gelar kiai. Selanjutnya, di samping itu, ipakanjaki nang ero tumakninana, ipakanjaki baca-bacana, ini terpenting. Paringerrangi. Yako bicara paringerrangi tauwe, megani okkoe nasawai. Yakna. Engka tau massempajang, bunge'na mi ningerrangi Puang Allah Ta'ala, munrinni ero de'na gaga. Wettunna batta kabbere. Iyaro ko takabbereki menurut Imam Syafi'i, de'na tarakka limae makkedaki Allahu Akbar, nonno'pi. Menurut Imam Syafi'i. De'na kan Allah, tapi nonno'pi ero makkeda Allah. Nah. Jadi pallawangenna Allahu Akbar antaranya itu maka ettokeng niati sempajang aga melo tepagau. Itulah niat asli dalam sholat. Nah, itu niatna sempajangnge serempak dengan perbuatan. Ya, iya ko engka saudarata makkukkue makkeda, ha, magi de munia ko massempajang ko matteru bawang muji takabbere, nasa pura mena nia ko bolai. Ini sudah melenceng dari pendapat-pendapat yang kami baca. Ya, saya tidak tahu kalau ada mereka juga pendapat lain. Itu. Nah, iro isengngi paringerrang sining tomatoa malebbi engka. Jadi, appunnana Puang Allah Ta'ala, tapi mesti berusaha ki. Pekko cara berusaha untuk pattuju ro paringerrangnge, lao ri Puang Allah Ta'ala, yakko engka tau makkeda mappammula buat takabbere lettu mabbere selleng, taddampengengka, dega mulai. De tullei iyaro makkeda mappammula buat takabbere lettu mabbere selleng, mengngerang Puang Allah Ta'ala, de tullei. Iya. Neka iyasengnge khusyuk, naseng gurutta Quraish Shihab, iya ko taseddingngi lesse tapattuju si. Lesse si pattuju si, itulah khusyuk. Ya, tania itu makkeda maringerrang terus, saba dega mulai. Maderri mi engka naturusi lesse. Makanya kede gurutta Kiai Abdurrahman Ahmad, iya ko to massempajang atau maringerrang, aja maringerrang mabbilang. Yasengnge maringerrang mabbilang, ningerrangi sandala'na. Oh, natuttunni, weh, sandala baru apo. Wenni mana welliwi. Masoli ellinna, iyaro mabbilang natuttung iyaro nang iyaro. Ah, tapi nakko tappai ngerrangi sandala, tappai ipalesse, ipattuju siga, itulah khusyuk menurut Quraish Shihab. Ah, dan ada beberapa trik-trik untuk mendapatkan kekhusyukan. Pertama, berusahalah mengingat makna yang dibaca. Ini trik untuk khusyuk. Yang kedua, di samping pakanjaki me isseng bettuangenna ibacae, yang kedua, takkuragai missengngi aleta massempajang. Jadi, ko to melo buat takabbere, tissengngi aleta jolo, makkeda meka massempajang, nappaki buat takabbere. Tissengngi aleta. Banyak orang itu tidak sadar masuk masjid. Iya, terus terang ini. Pada akhirnya pura takabbere, maccanne paringerranna. Tama pasae, lo dare'e, lo mali lasse. Pura mani mabbere selleng napa mainga. Nasaba magai, dari dasar tadi ini. Wettunna melo buat takabbere, de pakanjaki paringerranna, makkeda massempajang ka Puangnge, mangolo ka Puangnge. Iyanatu kanja'na buku irissengngi bettuangenna, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati," upangoloi wajahku, tappaku Puangnge. Itu. Narapisi, "Inna sholati wa nusuki, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sempajakku Puang. Ibadahku Puang. Atutungekku Puang. Amatengku Puang. Usarakka manengngi lori. Bettuanna idi maneng missengngi Puang. Allahu Akbar. Jadi pura kinangi buat takabbere ibacani Allahu Akbar kabira, ibacani inna sholati wa nusuki, insya Allah. Ya ko rissengngi bettuangenna ro ibaca itu, itu akan menuntun untuk khusyuk kepada Allah. Iya. Naiki ko kuturing kallesse paringerranna takkurageri eppae onroang. Moro siddi ri wettu takabbere'ta. Allahu Akbar. Tessengngi bettuangenna, Puang Allah Ta'ala maraja. Yang kedua, ri wettu ibacana, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi'mi usompa Puang, idi tomi onroi marillau. Nah, tengngerangi ro, idi'mi usompa Puang, idi tomi onroi marillau. Tacoba-coba gari'na baca ro nappa tissa bettuangenna, itu menuntun itu untuk mengingat Allah. Sibawa ketika dibaca asyhadu alla ilaha illallah. Engka to wita salattudanni tahiyatul barakatuh. Ya, jadi lolongengnge makkedapi asyhadu alla ilaha illallah. Ada baru-baru tanya saya, "Pekkoni Ustaz, dega pajjellokku iya?" Mani kasi dega limakku Ustaz si pajjello. Wedding moga na seselle Ustaz. Sebelah kiri, de na cocok. Kali jadi pekkoni pole sakaja na. Sunna mi tu majjello e. Namun ka pajjello takko de tajjello, de na maringan sebab sunna mi hukumna itu mattahiyya majjello. Itu. Nah, terus de na wedding sellei, iya tu pae. De na wedding kedai. Kanja-kanja iya pake. De na wedding yaregi nu siseng eppa. Te. Ternyata pura taliti oto maccata, iye pajjello ewe, iye tomi bawa jari-jari pajjello e sebelah kanan, engka ure'na sibettu atie. Iye bisiddi. Iyanatu saba'na yakko insya Allah yulle pattuju bettuanna asyhadu alla nappa pajjello limae, insya Allah itu menuntun makanja paringerang ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Engka to maderri, pakedo-kedo pajjello'na. Asyhadu an la ilaha illallah. Saya dapatkan penjelasan dari Ustadz Adi Hidayat. Ko de utassala, 11 haddese'na tentang majello. Asera haddese sahih, de napakedo-kedo. Seddimi haddese sahih ipakedo-kedo. Idi bani? Iyaga asera tapoji ga siddi. Ya, jadi asera haddese'na sahih, de napakedo-kedo yakko to majjello. Seddimi haddese'na sahih, ipakedo-kedo limae. Nah, jadi lebih baik kita memilih sahih matoji. Makanya tidak semua bahwa saya memilih ini karena sahih. Ada juga pendapat lain dianggap sahih. Dia makkeda ciddi mitu sahih. Itu. Malah kalau ada mengatakan hadis dhaif itu tidak boleh dipakai, tunggu dulu. Ko makkeda ti hadis dhaif, hadis sama tutu. Malah mami. Itu. Nah, engka hadis mungkin dinilai melemah. Betulna dinilai lemah. Tapi ternyata banyak yang meriwayatkan hadis ini pada akhirnya derajatnya naik menjadi hasan. Contoh, ada yang menganggap itu al-jannatu tahta aqdamil ummahat, aqdamil ummahat. Engka gammangga i haddese-haddese palessu. Tapi nah, karena banyak dukungan dari ayat Al-Quran tentang pengabdian seorang anak pada orang tuanya. Itu. Pada ro makkeda, "Fa idza sa'altumullah," narekko melo dokki ri Puang Allah Ta'ala, "fas'aluhu bi butuni akuffikum," pangolo yase limammu ko melo dokki. "Wala tas'aluhu bi zuhuri," aja pabbokoi. To? Kaga melo doa makkoi? Itu gaga. Tapi kalau kita na Makkah, aja mo tahera ko engka teruntu makkoi. Naccangi Nabitta. Neki engka ro, termasuk saya mendapati itu di Masjidil Haram, di tangga turun itu, melo ko Ka'bah e, Baitullah, uruntu koro, melo doangi na pangolo yawa limanna makkoi, nappa nassapu kuri arona, ada ko baru doangi. Tapi na pangolo yawa limanna. Makanya Nabi mengatakan, "Wala tas'aluhu bi zuhuri," aja pabboko lima bettuanna, aja pangolo yawai. Nah, terus makkeda Nabitta, "Wala tas'aluhu bi zuhuriha." Ya, "Summa la tarudduha hatta tamsahu biha wujuhakum." Makkeda Nabitta, "Aja lalo mupalisi pale limammu ri munri puramu mello doang, gangka hatta gangka massapuanna ri tappata." Nah, jadi itu ko tu pura mello doang, elori assapuang ko tappae. Magi nakkeloreng Nabitta assapuang ko tappae, "Fa innallaha ja'ilun fiha barakah." Engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala koe. Tapi ada yang menilai hadis ini dhaif, tapi ternyata diteliti. Hadis ini banyak pendukungnya karena banyak yang meriwayatkan, maka derajatnya naik menjadi hasan. Makanja ipake. Iya, ipasiruntu'i carana Nabitta ko melo matinro, nabacani qul huwallahu ahad ketellu, nabaca qul a'udzu birabbil falaq, nabaca qul a'udzu birabbin nas, terus Nabi meniupkan pada tangannya, terus mengusapkan pada seluruh badannya. Kenapa? Fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Engka barakka ko. Ya, oke lo. Ya. Nah, kembali kepada proses ini, teman-teman. Iyaro paringerrang iyaro parellu yala sara. Makanya ko engka to biasa mappangiwang persoalan gerakan. Ada ko aja naji malah teppangiwang itu gerakangnge. Iyanaro tala sara pekko turi natuju paringerrang. Iyaro tala sara ya kamu turi pakanjaki gerakangnge, turi yakkatte pakanjaki gerakangnge, ini makanja paringerrangnge. Nah, isenna sempajangnge sebenarnya paringerrang. Ya. Nah, terus selanjutnya. Alhamdulillah, Ustaz, makanja'ni wettunna, makanja'ni baca-bacana, makanja'ni tuma'ninana, makanja toni seddi paringerrakku, engkana ro. Nekke samanna seddi depi ga barakka'na sempajangnge wappunnai. Maka saya tambah de toga gaga sapana sempajangnge maderri tapagau. De nulle mabbarakka e pabbura asam urat e, iya ko tuli manreki lasse. To? Tuli mapeddi uttuna. Nainung iyaro, engka tu wae ubalu tu, Miracle, tenna promosi, ufaumi e. Engka tu ko TV Wajo. Betul? Engka pura minung ero mattalepongi na dosni winu Ustaz. Magi na paja mapeddi ulu atikku. Kada ka tuli manreki kapang nu macukka, nasedde. Nakku manreki nasu bale, kada iye, kau ina tu. Kan nasu bale wengka paccukka paona. Siapa aja tu mo tinu maddos-dos, ko tinung ero tanre te sapana, de nulle mabbarakka. Makkoto tu sempajangnge, pura massempajang tahajud millau dalle, ko le mabbalu, neke moto pura massempajang subuh marrumusi. Iyana sapana sempajangnge. Pekko ditalolong barakka sempajang. Itu ditapokoi sapana. Millaui dalle mabbarakka, nappa lo mabbalu, nalangi ola'na, sapana maneng itu. Itu. Lau millau dalle de napaja moto massempajang tengnga benni, nappa lo mattimba gaba, neke nakurangi timbangengnge. Saya minta maaf dengan sangat. Jadi aja tahera makkeda magi jero kasi we, massempajang matokka tuli, makku matoi sedding. Makkeda guru talisuki paressa sempajatta. Makanya itu ku mabbarakka sempajanna tauwe, Pak, insyaallah. Nomoro siddi, ko mabbarakka sempajanna tauwe, nisseng pasilengi anunna siba anunna tauwe. Iya ko engka mopa tau de nisseng pasilengi anunna, benena siba benena tauwe, bahaya iye. Iya ko benena taccinampa mi natangnga, ko benena tau, wah, serru matanna. Lisuki paressa sempajatta. Nasa iya jero nasa lasa ustaz iya, kamaki nasa wettuku kalolo ciddi makanja wita. Kaniga mi nasa cewekku mi. De nasa wissa makkeda magi pura mabbene, namo bene nati makanja to wita. Lakua malasa na tu sapo. Itu. Dan itu adalah syaitan. Makkumitu tu sitang itu jama-jamanna. Sappa tu mallo binengeng. Pekko gi carana turi mallagai. Pekko gi carana ke masalah. Inilah pentingnya kembali lagi ibadah salat. Okkoni monro barakka'na, "Rabbighfirli warhamni wajburni fa'ni warzuqni wahdini." Patunjukta, Puang. Iya. Seddi tu patunjuk, namo nakappung makkunrai kede, insya Allah tu ningerra benena. Kenro-kenro jokka-jokka kutu massulo kega. Selalu ba'idun fi aini, qaribun fil qal. Selalu jauh di mata, dekat di hati. Tuh. Inilah perlunya petunjuk salat. Iya. Jadi, namo pekko bateta massempajang, kuturi engka ero sapana sempajangnge tapagau, minta maaf dengan sangat. Ya. Jadi, lisu kanangnge, iko meni misseng makkeda barakka sempajangnge, nomoro siddi pa, insyaallah, tisseng pasilengi anutta siba anunna tauwe. Matanra matotu kanutta. Iya, engka tanra-tanra kadekku je, iya. Pada ko mabbagaimana itu matoe. Tessa ji tu makkeda sikoa mi awal diwale, Pak, purusika pabbene. Engka to maderri maceccing. Ada cebae. Itu cebae ko tarengngi utti limanna, katenni. Tapi ko taressi, najeppa si. Maressi, ajena jeppai. Cecau, iya ko taressi, na tua jolo apa nalasi. Ina tu ko engka to maceccing, sa anggotana cebae. Naissenna makkeda tania anu ko dena je gaga hakku koe, tapi begitu Bapak yang hadir. Iya ko massempajang inaseng alena, na depa nisseng pasilengi anunna tu siba anunna, minta maaf. Lisuki paressa sempajatta, saya yakin ada bermasalah. Yang kedua, de napoji curita jana tauwe. Saya teringat satu cerita, mungkin saya pernah cerita ini. Koi curita jana tauwe, seddi kejadian makkunrai mate kasiro, Bapak Biang hadir. Wattunna icemme, engka paccemme bukan pihak keluarga. Jadi itu nampengi Bapak Biang hadir, iya ko engka to mate, iya ko makkunrai mate, makkunrai tona kasi okkoro sekitar macam. Aja nagaburang tu dicelle-celle. Makkotoro sebalikna. Nekia maderriwi ta, iya ko burane mate, samanna iyaro makkunrai celle-celle toi. Aga lo mita? Tenna cawa-cawa ye. Coba diperhatikan, Bapak Ibu yang hadir. Itu taroni masuk pattutu. Terus celle-celle koro. Itu. Nah, waktunna cemmena ilahu makkunrai, ada yang memandikan jenazah ini bukan dari pihak keluarga makkunrai mato, tapi tania pihak keluargana to matewe. Naita iyaro kemaluanna ro masala-sala, metto ilalenna ro atinna makkeda makkunrai sala iye. Pada akhirnya maddekke limanna ko mayae. Wettunna maddekke limanna, makkeda pihakna punnai tau mate, tappa bani limanna, apa alena seppakuai. Neke makkeda pihakna punnai to maddekke limanna saja kasi. Ke pada ko isesse bani to mate, pak mate toni. Degaga melo. Degaga melo mangala. Pada akhirnya dipanggillah seorang ulama, didatangkan ulama. Kada joro, yobbi gurutta makkeda pekko carana selesaikangngi. Iyaro gurutta wettunna lettu, tappa iyaro napau, nasengka pura tapau terkait sibawa to matewe. Langsung mengaku. Kada iye. Jadi makkeda gurutta makkuye, tobakeng iyaro pura tapau, wellau doangekki, mammagi-magi natarima paddoangngi Puang Allah Taala, napassarangngi limatta. Ternyata itu yang terjadi. Tarimai paddoanna gurutta iyewe, massaranni limanna. Aga pappasenna gurutta? Makkeda, sedangkan mate tauwe de' dicurita jana, apalagi ko tuo mopi. Makkukuewe marommo tu. Apa masa kampanye? Ya. Ya. Ya, ko pribadinna tu aja tacuritai. Ini kan yang menjadi persoalan sekarang. Nacurita kekuranganna Jokowi. Iya. Akhirnya nacurita kekuranganna Prabowo. Kalau itu terkait dengan pribadinya, tidak boleh. Tapi kalau demi menyelamatkan umat, de' namarigaga. Makanya makkeda pabbelleang. Contoh, de'to go teppu. Hah? Pabbelleang dengan berbagai macam bukti, de' namarigaga. Ya. Ini sini teman-teman bikin kayak jadi. Nah, sekarang silakan cerita, Bapak Ibu yang hadir, kelebihanna anggotata, mau meloki palettu yase lagi. Aja na mugaru-garu tauwe. Aja na. Ya, jadi, insya Allah, yakko engka tau tappa curita jana tauwe, mestinya idi tu pahangengngi, akkebbi-kebbiki. Ih, lengngi nai curita sapo. Tapi maderri iya megai mappattongemmi. Ai, makku memang itu. Itu. Ini. De'na marigaga po kekuranganna tauwe nasaba engka yakkattai madeceng. Bettuanna makkui. Engka lo massepe. Sappai bolae. Kada yeke bolana Pak Lukman. Nah, jadi tu dinissengi te kampokku ya, ko makkeda te Pak Lukman. Karo anggota pole sappaka, dua bola perlaki bolae. De' nissengi. Makkeda Pak Lukman. Lele meni makkutana, makkeda itu Pak Guru ko pesantren. Kada, oh, lakammami dia sange. Iyako baing sange diloki sappa bolae, makkedaki kega bola Pak Lukman, Ustaz Lukman sedde, engka to Ustaz Lukman okkoe. Teteppuni, makkeda itu beccu e taunna. De' namarigaga ipau iyaro kekuranganna tauwe, nasaba engka yakkatte madeceng supaya masika iruntu. Nah, itu. Yaregi yang kedua, membuat orang supaya hati-hati. Contoh, engka tonang pura menre bolae, nappa menre sinangi siddi, kada we melo tulung asapo, tena rumah kada magai, yenangi menre bolata, hati-hati ko menre bolata. Magai kada malampe tu di mana? De' namarigaga ko makkoro. Ya. Itu. Selanjutnya, tanra-tanranna itarima sempajangnge, selain itu, insya Allah mabele pole sengngi siriati. Siriati we. Marommo to ko tu sideppe na pada-pada jama-jamangnge. Tallai lalui. Itu lase tu makkasolang lino akhirat itu nasaba magi napaccappu appalangnge. Pabbere jama, cappu appala bere jama, inanre siriati. Jaji mega tu matu to masessekale, to maengkai nasiriati, masiriati ko lino. Magi nasessekale, saba cappuni iyaro sempajangnge na narennuang mani makkeda mega je sempajang berjamaah ku ternyata cappui. Akkasiaga pole umrah cappui, magai nonroi siriati. De namanyameng nyawana mite bali bolana madeceng. De namanyameng nyawana mite bali bolana menre dalle'na. Pokokna iya nengka to manyameng, majaji pakkitanna mitai. Jangankan makkeda te mabbali bola, Pak. Massilessureng te lagi maderri sisiriatia. Dan ini bahaya. Makanya ya kongka iyaro kongka to tita madeceng natappa makalele pappinaitta. Segeralah istighfar. Istighfar ki. Pekko carana tedde peringaratta koro. Kade magi siriati ye. Itu adalah pengaruh asyaitan. Iya. Ya. Iya makanja isappa iro turi, ya ritete madeceng, uji lo doangi te kasi tattamba decenna. Iyaro makanja. Itu. Ya. Dan ingat, jakkammana sajang rennuki matu ko ri appalatta. Pabbere jama, haji plus, passapari, passidekka, tapi ternyata hilang semua. Magai kesiriati madenge. Dena marigaga to sisiriatia narekko komo decengnge. Kade masa, weh, bali bolaku magala massumba na. Mengka matoji dalle seddi nalena, de tu mitu tu massumba. Ya, neke ingat lillahi ta'ala. Magi na wedding yanu maccaro ayya de na pada-pada muka je, meka magguru. Umpamanya mahasiswa, santri, nena marigaga masiriati ko deceng mua. Tapi yakko nabawaki lokko akkasolangengnge, iri tete madeceng, illau doangi tena majana masolang, itu sudah keliru. Berhasil te wale'na idi depa. Nasideppe je. Melo doangi tangga mani tanah pulu tamai serra. Itu sapana wale witero. Serra tokke. Wah. Iya ko inaro justru sebenarnya Bapak Biang hadir. Yakko seumpamanya berhasil lo ri siwaliero, gangkanna mega, bisa itu memancing juga justru masuk ke tempatta. Ko makanja ini anta tennapodo kasina. Iya, tennapodo tattamba tama, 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 wedding jaji nassabari parellu dotta, nassabari natama to anu lokko anu onrotta. Saya teringat di Pangkajene ada salah satu toko. Woi, maroa pangellie. Di sampingnya langsung ada Alfamart. Weh, tasselangi. Weh. Tapi napalisu Puang Allah Ta'ala makkeda de nasilele dalle tauwe. Sebab pabbere jama, tuli maringkalinga dakwah. Ternyata justru, weh, tattambai naseng pangellie, Pak. Angkanna engkero. Tattambai naseng pangellie. Nah, karena mungkin banyak pertimbangan orang yang datang membeli di sana, padanya pindah ke sini sebelah. Saya tidak perlu cerita. Justru naseng de nengka lo harap makkeda, "Weh, wanu mati." Ternyata justru tattambai ro naseng ro pangellie tama. Sideppei. Jadi makanya tapakanjaki niatta. Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ya'lamillahu fi qulubikum khaira." Jika seandainya Allah mengetahui ada sedikit kebaikan dalam hatimu, yu'tikum khaira, maka Allah akan memberikan kebaikan yang berlebih. Nappaki mannia madeceng ko tau, naremin deceng Puang Allah Ta'ala malebbi-lebbi. Ini ayat. Maga paro ko ilo doang te madeceng. Ai, ilo doang te masolang. Apa iya ko masolang ni bali bolata gangkanna de nagattama? Olo umpamanya alenna kattama kasi. Tapi tuli lo doang tama-tama kada, "Weh, sukkuru kasappo engka natama tu ya, depa gaga." Mamagi-magi tu matteru nutta tu. Sagainna berhasil li, melli oto. De nawedding de tinreng-inreng iro. Apa itu ko makanjaki ko tauwe na lelo doangi mabessa. Nappai melo melli oto napodakki tu, sappo. Toi melli oto matu. Engka tu baju tu, oto baru. Matterru puncak. Weh, paccoka pale kede. Nampi upodakki, sedamini baju dicoba matterru bami tau lai tu. Sedimi tu udah dia tu dan riolo. Akka di bali bolana, wah, anne rupunne oto kawaja. Yang tu dan lima tu jolo. Dia pegago tu itu mappangewanna. Artinya cerita ini, insya Allah. Pale ko depa nulle melli oto idi, umpamanya pura melli motor, depa nulle melli oto, helle tu na yelli. Itu, manyameng ko to maccoe diga helle seddi kamu helle kupu pura melli. Itu sigande-gande nolo pasai. Manyameng irita siama-ama te ko mabbali bolai, Pak. Insya Allah. Ya. Apalagi Bapak biasa itu sampai deh. Ini penting tu ya. Iya ko mabbarakka sempajangnge, Pak, insya Allah de napaccai-cairang. Engka nangka gurutta Profesor Doktor Rafi Yunus nacurita ye ko engka to paccai-cairang. Makkeda guru, mangka makkutana, keda gurutta, aga ne goreng ero ko engka tau paccai-cairang napassempajang. Makkeda gurutta, suroi taro mabissa sikkuna. Jadi ko engka paccai-cairang ambo anana pada banni matu ko lettu kia. Taro bisa-bisa sikku tambona. Kede maka dede, kede ustaz e. Itu. Insya Allah de napobangi ro gurutta makkuro. Itu. Apa engka mitu tau paccai-cairang mitui. Amo de noddingi pucai, pucai tu. Iya tu ko engka metto masalah, terus wedding metto ipucai, de namarigaga. Ko engka beneta de nassempajang, de namarigaga iceri. Nasaba magi lebbi remu iya ceriki makkukue ne iya matu naceri Puang Allah Taala. Massu pole bola de natutu ure'na, de namarigaga iceri. Paringerrangi. De, pakanjaki ndi. Cinampa mitu lino. Niga mupitangi tu. De nasseng pitattawa itu, iya mi wedding mitai. Tutu ure'ta massu. Magai, lebbi remu iya ceriki naiya Puang Allah Taala, matu sari mundinna Puang Allah Taala. Ini ingat. Olehnya itu sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Iyene barakka'na sempajangnge, fa insya Allah. Takkuragai pakanjaki. Iya ko sempajatta makanja, fa in saluhat salaha sairu amalihi. Macco maneng amala laing makanja. Haji, zakat dan sebagainya. Macco maneng makanja, narekko makanja iya intinna sempajangnge. Tapi fa in fasadat fasada sairu amalihi. Yakko masolang amala sempajangnge, macco maneng laingnge masolang. Begitu hebatnya sholat. Ya. Olehnya itu, insya Allah, tallesuni matu kanjaki sempajatta. Tapamegaiwi sempajang-sempajatta, aja na sempajang wajib bawang. Untuk mencapai 50 kali ini, yang tadinya 50 kali, terus turun sampai menjadi lima, tapi insya Allah bisa mencapai 50. Yakko yulle mala manengngi sara paja'ui sempajang-sempajang sunnah. Baik sholat sunnah qabliyah, ba'diyah, sholat sunnah duha. De toji tu nomor sempajang duha. Tau pakkantoro cocok mato, guru cocok mato, jameno ko boleh. Itu. Apa susahnya sholat duha ini? Iya ko dua rakaat mi jolo, tulle ma dua rakaat tona jolo. Taccinampa mo biang hadir. Lettuki sikolae, puraki mabbere ape dan sebagainya. Yaregi tamaki mappagguru, jam istirahat 9.30, jam 10. Ambil air wudu segera untuk sholat duha. Ih, ko lampe-lampe wettu paggenna arua. Ih, magi sini teman-teman bikin. Ini insya Allah. Ini berkahnya dunia akhirat. Narapi si wettunna matu ro pura issa matu ko lisuki. Ko de betul le moto matahajud, witri tona jolo tajama. Usahakan engka barakka'na Isra Mi'raj e wenni, Pak. Sempajang iya de'pa nengka napagau'i selama iya, usahakan engka tapagau ciddi aga rampeangki. Namo ciddi mi tapagau. Iya. Taniakeng lalenna atitta, makkeda insya Allah loka tettongi witri. Aja na malabba tu mawitri. Itu. Usahakan witir dulu bertidur. Terus kalau ada yang semuanya witir baru tidur, terus bangun sholat, mau bangun sholat tahajud, boleh. Tapi jangan witir kembali. Wedding. Nigi-nigi to mawitri, nasaba katau-taureng jakka made talinga, gangkanna mawitri jolo, ternyata moto'i, silakan tahajud, tapi jangan witir kembali. Berarti Anda mengikuti aga engkae napagau'e alena Abu Bakar. Iya tosi ko engka to de namelo mawitri ko pura mattahajud, berarti okko kitu aga napagau'e alena Umar. Nah, iye duaewe wedding yaccori gau'na nasaba Nabitta makkeda, "Iqtadu billadzaini min ba'di Abi Bakrin wa Umar." Akkacoriwi tu tau dua munrikku, nigero Abu Bakar dengan Umar. Nah, termasuk salat tarawih. Salat tarawih secara berjamaah, Bapak Ibu yang hadir, Nabitta tidak pernah melakukan. Nah, genna ero tellumpenni maccoi sahabat e, "Ya Rasulullah, tajekki umma e, magi tellu mattarawih?" Makkeda Nabitta, "Saya khawatir tarawih ini menjadi wajib bagi umatku." Nah, jadi Nabitta monro di bolae. Iko na Abu Bakar, iko na Umar. Nah, inaro naporo. Iqtadu billadzaini min ba'di Abi Bakrin wa Umar. Accori tau dua Abu Bakar siba Umar e, munrikku e. Ternyata dibuka dalam buku 40 Masalah Agama yang dikarang oleh Kiai Haji Sirajuddin Abbas, hadis sahih, di situ bahwa Abu Bakar dengan Umar melaksanakan tarawih 20 rakaat. Nah, jadi idi mani. Kemi tola. Iya garo, iya ga 20 e. Ya, koro mi tulle naro. Ye kia ko iya rito jitu nametta. Ya lagi make biccu upagau. Ini tu makamar pakkamba maneng itu. Wah. Kamane 20 rakaat naro. Daripada lisu pami menonton maga tu. Pekuni sasko aromi rakana napagau te ko masigi e. De namarigaga. Iya ko aromi nala, matedde te, matedde te mala witri. Accumuki. Tapi iya ko mawitri tauwe dua rakaat tale di tarawe. Itu hanya mengikuti gerakannya tapi tidak mengikut sebagai makmum. Jadi gennai 10 rakaat tajama ko masigi, lettu pasi bolaka, bolate sampai 10. Wedding mato sijanciki ambo'na, ko pi boleh mattarawe ambo'na, pa genna 20. Jadi nasa idi na imang. Kedede mitu kapa pungupuna taroni. Pak degana pala kata taroni. Iya. Imi ko kulo Allahu batta pala ambo'na itu natu bawang. Di pura nangnge tadduang raka mabbere selleng, itu gili-gili simite beneta, weh. Kennangnge banda tu buku pole masigi. Tu manre jo bandang. Tu manre jolo bandang. Itu. Pura yanre bandangnge, maga tu mana? Itu yang basi. Itu tettu sih. Itu kan enneng rakanna puru-puru seddi ka. Lo jong bawa kopi. Tomina si kopi. Itu. Boleh kah? Boleh. Siapa yang bilang tidak? Tidak membatalkan wudhu, minum, dan makan. Tidak. Itu justru sholat tarawih adalah sholat istirahat-istirahat. Magi bede napegau ko masigi makkoro, nasaba pada lain kepentinganna tauwe. Itu. Mapegau ko Mekah. Satu malam satu juz. Ko idi aja mo, ko cappu tau itu. De nangka wattarawe tapi lawissang. Apa iwi tau makkukue kampotta itu ri masigi nasappa je. Maseke. Gangkanna kulle Mekka massempajang nasui maka je tengnga tai. Ko de je namatengnga iko turu maseke. Aga kebiasaan dibawa dari Indonesia. Itu? Olehnya itu insya Allah tapakanjaki sempajatta. Makkeda ada nakkalengnge, agi-agi jama-jamangnge pagau niat tongeng-tongengi, macilaka kitu ko de nakke wassele. Makkotoro ko engka jama-jamangnge pagau nato maccule-cule, maupa kitu ko makke wassele madeceng. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Insya Allah di lain waktu dipertemukan kembali oleh Allah. Ringa disi-disi watang lampe umur, napasiruntu sigi di wettu onrolengnge. Mapparingerrang agamana Puang Allah Ta'ala sebagai jalan untuk selamat dunia akhirat.